كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 787, 788. Къарайбыз. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كفن رسول الله. Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам гебинленди في ثلاثة أثواب. Адам оьлген заманда уьч къумачгъа салып гебинледи Пайхаммарны. Оьлгенде бир керен чырмап гёмюп къоймайсан. Бир керен, эки керен, уьч керен. Бир уьч къумачны тюсю де, ва, женнетни опурагъы яшыл тюслю деп айтып, яшылгъа чырмамайсан. Яхшысы, суннаты агъына чырмамакъ. Яшылына чырмап къойсанг гюнагь болмай, но суннаты агъы. سحولية من كرسف ليس فيها قميص ولا عمامة. Гёйлеги де ёкъ эди, чалма да гийдирмеди. Уже оьлген заманда чалмасын да салып чырмамайсан. Чалмасын да тайдырды, гёйлеклер де гийме, уьч къумачгъа Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва салламны шулай чырмады деп айта. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Нечакъы Аллагьны сыйлы пайхаммары буса да, гёресен, артыкъ къумачгъа чырмалмай. Нечакъы дюньяны пачасы буса да, нечакъы абурлу адам буса да, пайхаммардан абурлу ким бар? Шу уьч къумачгъа чырмагъа гетди шу. Бир керен атасы уланына айтгъан дей чи: «Мен оьлген заманда магъа шу носкилени гийдирерсен», — деген. Бай адам болгъан атасы. Уланына къоюп гетген бир арив акъ носкилер. Васият эте атасы. Баягъы чырмайгъан заманда гебинлеп, уланы геле, атамны васияты бар эди, шу носкилени гийдирерсен деп айтып. Я, я, сен айтагъан зат къыйышмай, носкилер гиймей оьлген адам. Ёкъ, атамны васияты бар, этмесек болмай. Я балам, гьар затны гёрюнюш маънасы да бола, ич маънасы да бола. Шу носкини гийдир деп айтмай сагъа атанг. Шу дюнья сени алдатмасын. Шу дюньядан сен носки де алып гетип болмайсан деген затны англата. Гёремисен, носки гийдирме де ихтиярынг ёкъ магъа деп, шону ойлашгъанны сююп айтгъан сагъа шону атанг деген. Шону англагъанны сююп айтгъан. Дагъы сухулия деп айта пайхаммар о къумач, Йеменден гелген бир башгъа къумач болгъан, шо къумачдан, мамукъдан этилген. Мамукъдан, гьали арив бола чы, мамукъдан гёйлек, эне бек арив, арив бола язда гийинмеге. Ихтиярынг бар. 788-нчи гьадис. Дагъы да Айшат айта, радияллагьу ангьа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ذات غداة, бир гюн чыкъды дей, وعليه مرط مرحل من شعر أسود, дей. Оьзюню шулай бир гийген опурагъы бар. Оьзюнде тюени уьстюне салагъан затлары бар чы, булай этип. Не деп айта о? Олтурагъан затлары. Ер. Гьа? Ер. Тюени ерлери бар затындан гийип чыкъды дей. Гьай, мундан англашылды. Масала, жаны ёкъ зат бар чы, артында машинни сураты болуп къалса да, яда бир терекни сураты болуп къалса да, гийгенде шо гюнагь тюгюл, ярай гиймеге. Гьа? Узор, любой узор, жаны ёкъ зат. Тек биз алда да айтгъан эдик, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан эди, оьзюню бир опурагъын чечип, шуну мен намаздан хантав этди шу мени шу деп. Шолай намаздан хантав этеген затны гиймей къойма. Нечик де агъар футболкасы бир арив сап-сары. Бир зат да ойлашмайсан артында. Биревню языву бар буса, шо сени башынгны айландыра бираз. Жанны сураты бар буса? Жанны сураты бар буса, ярамай. Ону Футболкалар бола уьстюнде. Шу астында ёрмата. Тигрланы, бир затны сураты. Ярамай. Тигрлер бар, жанны суратлары бар буса, яда шону ичине айландырып гиесен терсине. Яда буса шо сурат билинмейген кюйде уьстюне бир затны тигесен. Ярамай. Жаны бар затны гиймеге ярамай. Албай къайнашады буса, ону гийген. Пайхаммар алайгьиссалам уьюне гирип гелегенде бир керен шо занавескаларда бир жанланы суратларын гёрдю. Бек бети алышынды дей Пайхаммарны. Сонг айтды дей, шоланы нечик де зат этме сюймеймисен, ташламагъа сюймеймисен? Гесип-гесип, шоларда бир ястукъ бар эди, ерге салынагъан зат бар чы. Булай илинеген зат, аркъасына гиеген зат, жаны бар зат ярамай. Суратлар да ярамай. Жаны бар зат ярамай. Булай межитни сураты ярай, масала, терек, тавлар, ташлар. А, не зат саялы, англама, не зат саялы ярамай? Не зат саялы ярамай? Аллагьу Таала яратгъан затгъа сен ошатасан бир. Аллагь яратгъан инсанны, Аллагь яратгъан жанны. Шолагъа жан салыгъыз деп айтар дей. Пайхаммар шо гери ургъан, гери ургъан, битди. О не зат экени бары подробностьлары, муну гери ургъан, гери ургъан, битди шону. Шо намазгъа геле тургъанда артындан, аркъасына гёрюнеген кюйде. Сюйсе намазда болсун, сюйсе башгъа вакъти болсун. Жаны бар затны, аркъаны сураты бар затны гийип айланма ярамай. А булай шалбарынг да бар буса? Шалбарынг да бар буса, не башгъа? Шонда шо айтайым, намазгъа геле тургъанда гёзюнг бармайгъан ерде болса деп айтаман. Не, янгыз намаз тюгюл. А, вообще. Да, жаны бар затны гиймеге шо. Намазынг бола, намазгъа тиймейген зат тюгюл. Ну, гюнагь, шону да гийип айланмакъ, сурат, жаныны сураты бар затны. Шу гьадисден де англашылды, сураты ёкъ затны, жаны ёкъ затны сурат этмеге де ярайгъаны. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьали ахырынчы, последний гьадис шу бёлюкде. 789. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة في مسير. Мугъират айта, бир керен мен гече Пайхаммар булан эдим дей, бир ёлда. فقال لي, магъа айтды дей, أمعك ماء؟ Сени булан сув бармы, деди. قلت نعم, бар деп айтдым. فنزل عن راحلته, оьзюню минген тюесинден тюшюп Пайхаммар, فمشى, шу баягъы сувну да алып, сувну неге ахтарды? Гьажатханагъа барма сюе. Ёлда. حتى توارى في سواد الليل, ёлдашы гёрюнмейген кюйде бираз гечер, гьалиги гёрюнмейген ерге барды. Ай, мундан англашыла, гьажатын этеген адам, оьре туруп, бары да халкъ бар ерде бакъдырмай, бираз ягъагъа таймакъ, гёрюнмейген ерге, эдеплеринден. ثم جاء, сонг бираздан гелди дей. فأفرغت عليه من الإداوة, баягъы сувум бар затдан мен Пайхаммаргъа гелген заманда сув тёкдюм дей. فغسل وجهه, Пайхаммар бетин жувунду. Ай, намаз жувунагъанда кёмек этме де бу ерде ярайгъанны англатды, болса да оьзюнг жувунсанг яхшы. Къуланындан тёгюп бар чы. Ну, бирев кёмек этип къойса да, шо ярамайгъан зат тюгюл. Болса да оьзю жувма яхшы. Къара, мен тёкдюм дей, Пайхаммар бетин жувду дей. وعليه جبة من صوف, Пайхаммарны юнден, юн, орусча нечик бола юн? Шерсть. Шерстден гийген заты бар эди бир арив. Уьстюне гийген заты. Халат. Къара. فلم يستطع أن يخرج ذراعيه منها. Баягъы бети, бу ерлери бар чы, бир зат бар чы, тар болуп, тар этип къоя. Тартасан, гелмей, хужугъа гир дей, гелмей. Жувма сюесен, гелмей. Пайхаммар болмады чыгъарып. Сонг не этди? Сонг булай этип, булай этип, ичинден таба, булай ортасына таба чыгъарды дей, булай этип, къолларын жувмагъа. Англадынг? Гьалак болуп, жыртып йибермеди ону. Ичинден гийирип, ичинден таба шулай этип чыгъарып къойду, ичинден таба шулай этип. Дагъы къолун чыгъарды дей. حتى أخرجهما, эки де къолун чыгъарып, халатны тюбюнден таба, فغسل ذراعيه, эки де къолун жувду дей. ومسح برأسه, башына да масгь этди дей. Эки де къолун жувуп, сонг башына, тюклерине де масгь этди дей. ثم أهويت, къарайгъыз, бу эдепге къарайгъыз, Пайхаммаргъа этеген бу. Мугъират айта асгьаба радияллагьу ангьу, сонг мен энкейдим дей. لأنزع خفيه дей, Пайхаммарны аякъ гийимлерин чечмеге дей. Эдеп этип, аякъларын жува буса деп. فقال, магъа айтды дей Пайхаммар, دعهما, къой еринде оланы деди. Урламай айланмай башгъа о. دعهما, къой оланы, فإني أدخلتهما طاهرتين, мен шоланы таза кюйде гийгенмен деген. Аякъларымны жувуп, намаз жувунагъанда жувуп, сонг гийген эдим дей. Бу не затны англата? Гьали сапар деген адам 3 гюн гийгенде аякъларын жувмай къоймай ярай чы, бир намаз жувуп гийсе. Масуланы. Уьйдеги адам бир гече, бир гюн гийди. Мен намаз жувунуп гийген эдим, олагъа, ай, мен ишип къояман къолумну уьстюнден дей. Оланы чечме тарыкъ тюгюл дей. Масулагъа таяммум эте. Ону билесиз чи барыгъыз да. Дагъы шолай. ومسح عليهما, оланы аякъларын чечмей, жувмай, ишип къой деп айта. متفق عليه, бу да токъташгъан гьадисдир. Дагъы шуну булан шу гьадислер бугюнге бизге тамам болду. Бир жувуна дегенде бирев сув тёгюп, шуланы тутуп, мисал, бирев намаз жувунса, нечик болур? Ярайгъанлыгъын англадыкъ шу гьадисден. Болса да яхшыдыр, оьзю айрыча, оьзю тёгюп жувма яхшы. Ярайгъанлыгъы ярай. Балки, масала, бир-бирде, къара, баллонда да, масала, сув баллонда. Уьч этажда баллонда сув. А шонда намаз жувма маънасыз чы, масала, ону къулланып тюгюл. Шо вакъти айтасан: «Юсуп, Аллагь рази болсун, мен тёгерли сув азына деп, тёгер, арив жувунаман». Бир-бирде онгайлы бола, арив къуллангъан болса, къоя да къой, мен оьзюм жувунаман деп жувунасан. Заман вакътиге гёре, башгъа шондан тарыкъ болса, о тёгюп къойса да, гьеч шондан бир зат да болмай. Яхшысы оьзю жувунмакъ. Дагъы о масгь этеген затны темасы айрыча шариат китапларда бар. Жувунма сюеген кюю. Аякъларын, масала, булар ишлейген адам, булар къырда тюгюлмю, савун ишлей. Баягъы намаз геч бола, бир онгайлы ерге барып аякъларын жувма да маънасыз. Оьле тургъан ерде къолларын да жувуп, бетин де жувуп, башына масгь этип, аякъларын ишип къоя уьстюнден. Масала, намазында. Шолай. О да енгиллик, Пайхаммар алайгьиссалам динибизде айтгъан. О гьали ону енгиллик, гьали эртен намаз жувунуп, масгь этесен, гиесен. Гьали шу ишлеп тура шу. Гьали намаз бузулуп, зат эте ала. Шу саялы таяммум этип иш къойса ярай шу. Ону подробно айтса, бираз биле къара. Гьали мен гийме сюемен шолай затны. Намаз жувунаман, масала, эртен намазда жувундум, дюр чю. Жувундум, аякъларымны да жувдум. Сонг гийип о резинни масуланы да гетдим ишге. Гьа? Пайхаммар айтды чы, таза кюйде гийгенмен. Ай, таза кюйде намаз жувунгъан гьалда гийдим деген зат. Гийип гетдим ишге. Сагьат 11-лерде, 11-лерде намазым бузулду. Тюш намазгъа намазым тарыкъман. Не этемен? Бараман булакъ башгъа, жувунаман. Бетимни жуваман, эки де къолумну жуваман, онг къолум, сол къолум, сонг бир дагъы масгь этемен башыма, тюклериме. Сонг не этемен? Сонг мен бир суткагъа ерли заманым бар мени. Аякъларыма алып сувну бир сув алып, онг аягъыма ишиймен, бир дагъы сувгъа тийдирип, сол аягъыма ишиймен. Шолай ишип къояман. Сен уьстюнден тувна бир айландырагъан кюю бар. Сен уьстюнден азына ишип къойсанг, шо бола. Къачан бите заманы шону? Гийген шо масуланы заманы къачан бите? Эртен намазда битеми, сагьат 11-де битеми? Гьа? Тюшде бите, тюшде. Эртен намазда гийген чи. Бузулгъан сонг башлана. Ёкъ, шо кёп адам билмей къала. Гийген вакътисинден башлана деп тура, башланмай. Гийген вакътисинде уже намазы бар эди чи ону, итакда, итакда о болмаса да. Шо намазы бузулуп, биринчи масгь этген заманы бар чы. Шондан башлана. Шондан башлана. Намазы бузулуп, 11-де бузулду чу намазы. Шондан арекътан башлана. Артындагъы 11 болгъунчагъа гийме ихтияры бар. 11-ден сонг 12:30 болуп тура, намазы бузулду, намаз жувунма сюе. Ишип къойма ихтияры ёкъ. Неге? Заманы битди, чечип янгыдан жувма герек. Шо къысгъача айтгъан заманда, дагъы да билме сюйсегиз, гийеген болсагъыз, Аллагь буюрса, англатарбыз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Барыгъызгъа да Аллагь рази болсун. Аллагь бизге де рази болсун. Пайхаммарны гьадислеринден шу къуванмагъа, сююнмеге, шу Пайхаммарны гьадислерин дагъы да кёп, кёп эшитмеге бизге Аллагь савлукъ да берсин, оьмюр де берсин, я Аллагь. Шу сыйлы затлардан Аллагь бизин сююндюрсюн, я Аллагь. Дюнья калам, дюньяны бош юммакъларындан, валлагьи, 1000 керен де, 100 000 керен де яхшыдыр. Бугъар етеген гьеч зат да ёкъдур. Бар дюньяны затлары бары да алдатывдур. Аллагь магъа да, сизге де тавфикъ берсин, я Аллагь, динибизни сюймеге, Расулуллагьны артындан герти кюйде таби болмагъа. Кёп арив жагьил уланлар да бар бизде, машаллагь. Буланы баракатындан Аллагь бизин айырмасын, я Аллагь. Барыгъызгъа да баракалла, тынглагъанлагъа, къарагъанлагъа. وبارك الله فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله.